puas nco niam? Koj niam tso nej tseg tau ntev ntev lawm tsis muaj niam hlub lawm yom? Nyob zoo ib tsoom saib na, tam sim no tuaj txog ntawm ib tug tij laug tsev, nws tuaj saib nws lub tsev na, nws tsis muaj poj niam thiab, niam thiab txiv los tuag tas, tab sis nws muaj peb tug me nyuam ntxim ntxim hlub heev na. Coj nej mus saib seb lawv lub neej zoo li cas na, nej rau kuv qab los ces peb mus saib os. No ces yog tus tij laug muaj peb tus me nyuam, lawv peb txiv tub ua ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab, poj niam los tso lawv tseg thiab, peb tus me nyuam los tsis nrog luag muaj niam na. Tij laug lub tsev ces yog lub no. Tij laug, wb mus hauv nej tsev os. Peb tus me nyuam ntawm no ces nws yog tij laug li na, tij laug peb tus me nyuam na, tsis muaj niam hlub li os. Saib mas txom txom nyem heev thiab ntxim ntxim hlub heev li os. Niam poob rau ntev ntev lawm, ob puas nco tau nws lub ntsej muag thiab? Tsis paub lawm yom? Nws txaj muag na, nws txaj muag, nws twb tsis paub teb, nws twb tsis teb ces txhob xav li cas na. Tus no ne, ob puas paub, puas paub hais lus? Peb tus me nyuam no ces nyuam qhuav muaj tias peb plaub xyoos xwb os, ib tug muaj, tus me ne ces tej zaum nws muaj ob xyoos lawm tab sis mas nws tsis tau, nws tsis paub niam kiag na. Thaum nws niam poob ces lawv phua los xwb, tam sim no ces nws twb loj loj li no lawm. Coj nej mus chaw hauv tsev saib tij laug lub tsev. Ntawm no ces yog tij laug lawv, thoob tim no yog dej haus los tij laug? Dej haus ces nyob tim thoob tim no na. Ntawm no ces yias thiab lauj kaub keem hauv mov tej ntawd. Ces tij laug lub tsev ces muaj li no na. Tsev ces thaiv txiag li no xwb. Qhov tim no yog koj qhov chaw pw tij laug? Qhov chaw pw, peb tso cov mov noj pob kws no thiab. Tam no ces yog tij laug qhov chaw pw na. Saib no txaus tu siab tshaj plaws li os ib tsoom saib. No ces yog tij laug lub qhov cub. Ob cov me nyuam puab yog cov nej mas tij laug? Ob tug no thiab tus. Peb tus los? Peb tus puab me ntxhais los? Ntxhais tuaj ntag ne. Niam me no tias, niam me no tias nws me txiv ne, yog nws txiv me, yog nws txiv ntxawm, yog txiv ntxawm. Tshuav peb me nyuam thiab tsis muaj niam hlub lawm, ua ntsuag li kom wb tuaj ncig ua si ces wb thaij me ntsis duab. Ua si thiab. Niam pom yawm lawv cov ib seem tus tav ces tshuav peb tib sob me nyuam sa xwb, peb sib lam nyob peb xwb. Ces niam thiab txiv lawv poob lawv tas lawm. Lawv poob tas, lawv poob tas thiab ob tug poj niam lawv ib xyoos poob lawm. Lawv ib xyoos kiag cuaj hlis tuag tas lawv peb tug. Ua cas yuav yam ceeb ne os? Tsis paub. Yog nws tsis muaj mob tsis cia li, lawv cia li poob. Muaj mob, niam mob, kuv pheej txiv mob plab, poj niam mob siab ntsws. Lawv txawm ua ib xyoos mob ces lawv txawm tuag lawv tas. Kho twb tsis tau lawm ces kho kho yeej txias tas ces lawv tuag lawv tas. Nws mas los sib vaj thiab. Lawv poob tau tsawg xyoo? Xyoo no tau peb xyoo nyob. Tau peb xyoos. Xyoo lawv tuag yog 22 no twb ntxeev rau lub 23 na, lawv tuag 22, yog twb txog lub 12, niam tuag lub 6 hli 26, poj niam tuag rau lub 12 hli 20, txiv tuag lub 2 hli 18 xwb. Txom nyem thiab, sib laj thiab. Khiav tas, peb sab txiv tub peb lam nyob tib cov plab no xwb. Nyob no nyob ne yog tej yus me nyuam tseem me thiab tsis tau tes mus ua teb tej kev li. Twb tsis paub mus teb ne yus, ces tuav thaum lawv niam niam tuav phais ua plab xwb los tau peb lub hlis ces nws tsis tau niam nws noj. Ces yuav cov niam xwb qhuav tswv ces niam sib muab cov xwb qhuav koj pub tswv ces thiaj mam hlob tau peb xyoos nyuam. Nws puas, ib yam nws tus me nyuam no nws puas ntshai neeg? Nws tsis ntshai. Me, tsis paub ntshai, koj hu los txib me puas soj? Nws puas ntshai? Nws tsis ntshai, yog txij cov sim muab xwb. Puas ntshai? Ob sim puas? Cov no twb hais no. Tus no tus thaum nws niam yuav poob mus puag hauv plab los xwb. Tus no muaj yim lub hlis leej me ntsis ces, yim lub hlis leej me ntsis ces nws niam txawm mob ces coj mus kho pom tuas lub 5 hlis 26, nws lub 6 hli 26 ces coj mus kho, coj nws niam mus kho ces kho kho nws niam txog rau lub 7 hli 27 ces peb los tsev. 27 peb los tsev ces txom nyem hnub 27 ko hnub lawv phua, lawv phua nws niam ces phua tau ces lawv ib xeeb lawv txawm muab coj kuv ces peb los tsev. Ces nyob tau peb lub hlis xam plaub hlis no ces niam tuag. Ib sim neej tsis paub niam li. Me me quag twb tsis paub qab hau li. Nyob li tshuav nej ob peb txiv tub nej txawm nyob nej li no xwb yom? Tshuav peb txiv tub nyob no xwb os. Peb sib lam nyob peb no peb tias yus twb laus yus twb tsis xav yuav ib tug poj niam yuav los tej zaum tej nws twb me nyuam txom txom nyem no ces twb tsis xav. Yog thiab mas. Nyob lawv peb tus me nyuam puab yog me ntxhais tag? Peb lub me ntxhais os. Ib ob tus mus twg? Ob tug nyob nraum no sab. Tus tub, tus tub mas yeej loj mas tus poj niam mas zoo. Ob tug me nyuam no. Koj puas nco niam me? Tib tau paub lus no, me quag nws pab tau nws noj, tab paub lus kiag no nws tsis paub, tib los tias ua npa txiv thiab twb tsis paub kiag. Nws twb kheev kheev hlob no ces laus twb tsis tshua laj. Neb los zaum ne. Tus pem zaum. Tus niam tus hlob, tus niam tus nrab, tus niam tus peb los? Tus ntxhais tim peb. Me ntxhais, koj lub npe hu li cas? Fuas Maiv los? Koj puas nco niam? Koj niam tso nej tseg tau ntev ntev lawm tsis muaj niam hlub lawm yom? Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? Muaj rau xyoo los? Koj puas tau kawm ntawv? Twb kawm los? Kawm tim ob los tim ib? Kawm tim ib los? Ces rau rau siab kawm na. Es tus no puas tau paub hais lus? Paub los? Tua lub no. Muaj npe li cas? Fuas Kiab los? Fuas Kiab los? Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj plaub xyoos los? Puas tau kawm ntawv? Kawm los? Kawm mus zaus los? Ces rau rau siab kawm na. Ntawm no ces yog lawv peb txiv tub na, tsis muaj niam hlub, niam thiab txiv los poob tag, poj niam los tso lawv tseg lawm thiab. Tshuav lawv peb txiv tub txom nyem, tsis muaj niam hlub li os. Saib mas lawv cov txiv tub no mas ua neej tau tu siab heev. Tuaj pom li no xwb ces twb hlub hlub lawv kawg los. Ib tij laug, koj Lub npe hu cas tiag no? Lub npe hu Vab no. Hu Vab no los? Twb muaj npe laus lawm los tsis tau muaj? Tsis tau los? Muaj tas lawm. Muaj tas lawm. Yog hu dab tsi Vab? Xeeb Vab no. Xeeb Vab no. Nej yog xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Xeem Vaj los? Yog ces ib zaug ne tseem peb tus me nyuam tseem me me thiab, lawv los kuj tsis muaj niam hlub thiab, yog tias ib yam li tias koj puas tseem xav nrhiav ib tug niam los hlub cov me nyuam thiab? Ces ntshe twb tsis yuav poj niam lawm. Tsis yuav los? Vim lam tus peb tus me nyuam seb loj loj thiab seb twb laus laus ces twb tsis xav yuav lawm. Tab sis mas saib peb tus me nyuam ne ntxim hlub heev, yog tias nyob li ntawm txoj kev xav xwb ces xav tus tu siab kawg, tab sis mas kuj tseem xav hais tias cia nrhiav ib tug los hlub cov me nyuam thiab lawv thiaj tsis txom txom nyem tej ntawd. Nrhiav los muaj tej tug tej nws los los nws ho tsis hlub tej me nyuam, tej nws los nws ho hlub tej me nyuam los tej me nyuam txom txom ho thiab, tej me nyuam li txuaj ces nws quaj quaj thiab ces yus lawm nws laj laj hais. Tej zaum lawv hlub tej me nyuam hlub yus los tej, lawv tej me nyuam li txuaj ces lawv hais tsis tas ces lawv quaj quaj thiab ces yus txiv ces yus laj laj xav thiab. Nej peb tus me nyuam los zaum pem no, los nyob tim no yom? Los neb zaum pem, neb nrog neb txiv zaum pem no, thiaj li thaij tau duab pom neb yom? Wb qhov deb deb tuaj thiab wb twb yuav tsis tau tuaj dab tsi rau cov me nyuam thiab ces kuv ua kwv kuv muab ib qho dej siab no rau koj, ib qho dej siab no rau koj es koj tau yuav cev puas khaub ncaws rau cov me nyuam no. Thab ntsej muab niam, tub neb tseem tos neb kev ces muab rau ces ib tug deb deb ces muab qho dej siab rau tau yuav khaub ncaws mus rau Neb tom neb kev neb nqa neb tom kev ces thab ntsej niam tau yuav khaub ncaws rau cov me nyuam thiab ho yuav pob puas roj ntses noj wb tuaj wb twb npaj yuav tsis tau ib qho tsis nqa tuaj ces muab qho dej siab rau koj. Neb tus me nyuam neb tseem muab nyiaj txiag rau kuv, kuv tej me nyuam sawv daws. Tsis ua cas, sawv daws kiab kiab ces tuaj ib leeg pom ib tug, sawv daws kiab kiab ces wb tuaj li no los wb pom wb twb zoo siab thiab. Tus neb tus me nyuam neb tsis tau pub nyiaj txiag ua no ntau los peb cov txiv tub, tom kev deb deb ces neb tsis tau txiaj nqa tom kev. Ces wb hais li no xwb, yuav rov qab mus lawm. Nyob no ces nej mam li ua nej hauj lwm, nej mam li, koj txiv ces saib xyuas peb tus me nyuam zoo thiab nej niam ntawm ni dej loj loj thiab ces tsis txhob pub lawv nqis mov kwj deg thiab xwb dej thiab. Nws ua txiv twb laj laj txaus ces cov me nyuam lawv tsis txhob pho pho sia thiab thiaj tsis tshua laj. Ces kam lub tsev sab tim kam ib qho ncig ntsis. Ntawm no ces yog tij laug lub tsev, tso nej pom ces zoo li no, ib lub me me aiv xwb no, muab tseg thaiv txiag li no xwb. Muab rau puag pab yog koob tas. Ob peb xyoos wb tuaj yog koj loj loj li os.